بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. Suratu Yunusor 62 lombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala agor sofhar mazé Allaye Bani Adamore, Adamor fuaindóre Allaye dhak marer, dawot der. Allaye hoódde, "يا أيها الناس." Nas mani duniyair mazé zoto kisimor manúic ókkol asé, manúic, zoto kisimor manúic ókkol asé, ín beggúnore Allaye dhak maredde, "Ó manúic ókkol, tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar hañsé waás aigiyé goi, nosíhot aigiyé goi." E nosíhot ibáye ki goríbo de? وشفاء لما في الصدور. Sinar mazé ze nefakot de cirikor biyaram ókkol asé, e nefakot de cirikor biyaram, kufurir biyaram, iínoré sinattún ki goríbo? Sáf goríbo. وهدى ورحمة للمؤمنين. Ar kitab ibá ki? E Qurán ibá hedayotor kitab ar rahmot. Ín halla bonibo de? للمؤمنين, ze tará iman anoiya asé. Ze manúic ókkole iman aner, hítaralla hedayot adde rahmot bonibo de. قل بفضل الله وبرحمته. Allaye hoódde, "Ai Rosul, tuñí manúic iínoré hoói do, ítararé hoói do." Rosuloré hoó abar, Rosule hoódde ki hoór? بفضل الله. Allaye e Qurán ibá, e waázor kitab, hedayotor kitab, e kitab ibá Allaye fodol gorí ar diyé dé. بفضل الله, Allar fodol loi, Allaye meherbani gorí kitab ibá diyé dé. وبرحمته, ar Allaye rahám gorí ar diyé dé. Kitab ibá Allar torfóttun ibá rahmot. Allaye rahám gorí ar kitab ibáre diyé dé. فبذلك, Allaye hoódde, hé hotalla, فليفرحوا, tuáñra kitab ibá loiyaré farah goró. هو خير مما يجمعون. Allaye hoódde, Qurán ibá loiyaré tuáñra kúci mano. E Qurán ibá bicí behétor. Manúic ókkole duniyair mazé ziín doulot joma gorér, don sombotti, fucá hori joma gorér, iínottún aró e Qurán ibá óiye dé behétor, Qurán ibá óiye dé háir, Qurán ibár mazé bálai asé dé. Aró Allaye Rosuloré hoó abar de ki, قل, ai Rosul, tuñí manúic ókkoloré hoói do. Rosule hoór, أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Ó manúic ókkol, Allaye tuáñralla ziín rizikor toror uore tuáñralla ze rizik ókkol lamai diyé, nazel goijjé, tuáñra híntun kessúre háram kerar dor, ar kessúre hálal kerar dor. قل آلله أذن لكم. Ai Rosul, tuñí hoói do, Rosuloré hoó abar, Rosule ki hoór? Ó manúic ókkol, tuáñra ze eggúa kessúre háram kerar dor, kessúre hálal kerar dor, ki tuáñrare Allaye ham iín goríbolla Allaye ejazot diyé? Eé? Fotowa dibolla Allaye tuáñrare ejazot diyé? Fotowa doya híba Allah. Allaye kul, kul buli hoiyaré fotowa Allaye dedde. Rosulore hoó bad de beggúlun. Allaye hoódde tuáñráre Allaye híanor ejazot diyé. Tuáñra hon cizor fotowa doódde? Kessúre háram hoór, kessúre hálal hoór. Allaye hoódde tuáñráre ei háram adde hálal, iín hoibólla tuáñráre ejazot diyé. أم على الله تفترون, yátoba ki tuáñra Allar uore iftira goródde, banai banaiyóre hodún hotá hoódde? وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة. Allaye hoódde, ó manúic ókkolor ki guman kiyamotor dinor mutaallek, ze manúic ókkole Allar uore misá hotá hoór, banawuthi gorér, banai banaiyóre ki gorér? Misá, yián háram, yián hálal, e endilla fotowa ókkol der. Allaye hoódde, e manúic iínor ki guman kiyamotor dinor mutaallek? Allaye hoódde, yakinan Allah subhanahu wa taala híba manúic ókkolor uore bicí fozol goróiya, bicí meherbani goróiya, ولكن أكثرهم لا يشكرون, lekin akser manúic ókkole cúkur nogoré. Cúkur nogoré mani Allar hotá no mane. Allaye hoódde ki, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن. Tuñí ze hálotor mazé tákiba táko, yátoba tuñí Kuranor telawot goró, ولا تعملون من عمل, yátoba tuñí oinno ekkán ham gorór. Allaye hoódde, إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Tuñí ziyánor mazé mocgul óiyo, ziyánor mazé ze hammán gorór, yián Allaye hoódde, aññí tuáñrár uore házir, aññí tuáñrár uore saái roiyí, aññí sákki, aññí gobá, aññí tuáñráttu gaib no. Ar Allaye aró hoódde ki, tuáñr Robottún asmanor mazé, zominor mazé honó jinis, honó cis luwaiya nái. Cúñçottu cúñço, dhoóñrottu dhoóñr, illa kitabe mubinor mazé asé. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ehón Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó, hámaká Allar auliya ziín asé, Allar dustó ziín asé, ze manúic Allar dustó híin hondin bonibó de báiyain, Allar auliya hondin bonibó de, ziíne e waázor kitab, hedayotor kitab, rahmotor kitab, e Kuran ibár uore iman aníyare amole saleh gorér. Allar kitab ibáre zikir banailé, Allaye hoódde iín óiye de Allar auliya, Allar dustó. Allaye hoódde Allar auliya, itarár uore honó hóuf adde hazan, perecani uá no óibo. Ítarattún hóuf adde hazin, perecani, iín honó hálotor mazé no óibo. Duniyair mazé yó tará hóufor zindigi no goríbo, ahérator mazé yó hítarattú honó perecani lahek no óibo. Hé hotálla Allaye hoódde, الذين آمنوا وكانوا يتقون. Manúic iín hondin? Ziíne iman ainné ar tokwa ektiyar goijjé Allalla. Allaye hoódde, لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. E manúic híinolla óiye de duniyair mazé yó, ahérator mazé yó hítaralla bocárot. E manúic híinolla bocárot, kúcir hóbor, duniyair háyator mazé yó ar ahérator mazé yó hítaralla kúcir hóbor. لا تبديل لكلمات الله. Allar kalimat honó hálotor mazé bodol asé dé no óibo. Yáni Allaye zendilla hoói zar hotá iín héndilla óibo de. ذلك هو الفوز العظيم. Yián óiye de bicí dhoóñr ekkán kamiyabi. Yián Allaye ze ekkán bocárot der, duniyair háyator mazé yó híballa, manúic híballa kúcir hóbor, duniyair háyator mazé yó híbattún hóufor zindigi gorá no foribó, honó hóufor zindigi no óibo híbar uore, ar híba ahérator mazé yó honó hazin perecán ówa no foribó. Ahérator mazé yó híballa kúcir hóbor, duniyair háyator mazé yó híballa kúcir hóbor. Allaye hoódde Allar kalimat, Allaye ziín hoór, iínor mazé honó bodol asé dé no óibo. ذلك هو الفوز العظيم. Yián óilde beci dhoóñr azim kamiyabi. ولا يحزنك قولهم. Ehón Allaye hoódde ki, ai Rosul, ai Nobi, tuáñre hítara ze hodún hotá hoór, ítarar hotá iíne tuáñre perecanir mazé no felók. إن العزة لله جميعا. Jami izzot iín beggún Allalla. هو السميع العليم. Alla híba beci fúnoiya ar beci elom wala. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó. Asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggún Allar milkiyotor mazé. Asman zominor dormiyanor mazé zoto kessú asé, iín beggúnor malek óilde Allah. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Allaye hoódde etteba no gorér ó manúic ókkolé, ze manúic ókkolé Allaré bad di oinno kiyóre curaka banai loiyé, córikdar banai loiyé. Itará etteba kiyór gorédde? إن يتبعون إلا الظن. Ekmattoro itará ziín etteba gorér, iín zonor uore etteba gorédde, gumanor uore etteba gorédde, guman gorí gorí solédde. Óibo feélla, feéllar uore solédde. وإن هم إلا يخرصون. Allaye hoódde iín ki kessú noó, ekmattoro iín óilde banawoti, iín óilde banawotir zindigi. Allar kitab ibáre cúri diyaré, Kuran ibáre cúri di, Allaye to nizor kitabor mazé Allaye manúic ókkolóre dhakedde Kuranor mikká, Kuranor dawot der, Kuranor mikká dhaker. Tóile manúic ókkolé ziíne Kuran ibáre fiddiyaré, Kuran ibáre ar eri di, cúri di, ar hodún jinis, ar hodún kitab, ar hodún hotábattára zominor mazé tará banawoti goríyaré ham gorér, Allaye hoódde iín beggún banawoti. Iín kiyas gorí goríyaré manedde. هو الذي, Allaye aró nizor forisó der. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. Allah híba honnúa hoói faro né? Ze Allaye tuáñralla raitoré aram goríbolla banaiyé, sókunot goríbolla banaiyé, والنهار مبصرا, dinoré suké saái farifán, dinoré suké saáibolla banaiyé, mubsir banai diyé. E Allah, Allah híbaye nizor forisó ókkol der, iín beggún hone gorédde? Allah híbaye gorédde. إن في ذلك لآيات. Hámaha iínor mazé ki asé? Ayat ókkol asé. Ze Allaye tuáñralla raitoré aram goríbolla banai diyé, dinoré suké saáibolla banai diyé. Allaye hoódde iínor mazé ki asé? Ayat ókkol asé, Allaré siní loibolla. لقوم يسمعون. Ze koume dilor hane Allar hotá iínoré fúnilo, kolobor mazé golailo, han lagai diyaré fúne Allar hotá iínoré, hé koumolla ki asé dé? Ayat asé dé. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. E manúic iíne aró ki goijjé? Allalla bóliyaré ki banai loiyé? Wolod banai loiyé, fua banai loiyé. Allaye hoódde, Allattún fua tágonor mazé, Allah híba honó hálotor mazé Allattú fua nái. Allah híba bicí fak, itará hoódde hotá iínottún. هو الغني, Allah híba beniyas, Allah híba tuangor. له ما في السماوات وما في الأرض. Allah híballa asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggúnor malek óilde Allah híba. إن عندكم من سلطان بهذا. Tuáñra ze eggúa hotá hoór, Allah híbattún, Allattún fua banai, Allaye fua banai loiyé, Allattú fua asé, eén hoódde yiánor mazé tuáñrattú honó sultán asé né, dolil asé né? أتقولون على الله ما لا تعلمون. Ki tuáñra Allar uore eén eén hodún hotá hoódde, ziínor mutaallek tuáñrattú honó elóm nái? قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Allaye hoódde, ai Rosul, tuñí hoói do. Rosule hoór, ó báiyain, Allaye Kuranor mazé قل، قل، قل. Rosulore foittekkán hotá Rosulore Allaye hoó bad de. Allaye hoó bad de. Rosule hoór, Rosulor hádis. Ó báiyain, onora iínor uore báfa sinta goró. Ki hoóbar? إن الذين يفترون على الله الكذب. Hámaha ó manúic, ze manúic ókkole Allar uore misá eftera gorí, banawoti goríyaré hotá ókkol hoór, yaní Qurán ibár híte etteba nogorér, Allar kitab ibár etteba nogorér, ibár etteba nogorí, Qurán ibár etteba nogorí, te hodún misá Allar uore, Allaye no hoóde hotá Allaye hoiyé, Rosule no hoóde hotá Rosule hoiyé, eén hoi hoi misá banawoti gorí goríyaré Allar uore de asé ki gorér, hoór hodún hotá. Allaye hoódde honó hálotor mazé manúic ibá لا يفلحون, kamiyab noóibo. متاع في الدنيا. Íte ze hodún hotá hoór iín loi duniyar kessú matá bonibó de, saman bonibó de. ثم إلينا مرجعهم. Fitin añár mikká, manúic ibáttun añár mikká firiyaré aá foribó. ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Fitin Allaye hoódde aññí e manúic ibáre bicí sókto azabor mozaré buzáiyum. Bicí sókto azab, bicí doró azab, azabor moza ítare buzáiyum aññí. Azabor mazé aní ítare félai diyum. Bicí sókto azabor moza cókaiyum. بما كانوا يكفرون. Kiyá? E Allaye ze eggúa Qurán ibár dawot der, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, tuáñrar hañsé tuáñrar Robor torfóttun e Qurán ibá aigiyé goi, waás aigiyé goi. Ze waás, ar ze waás ibáye ki goríbo? وشفاء لما في الصدور, sínar biyaramoré cafá goríbo. Ze kufíri asé, nefak asé, cirik asé, iínor biyaramoré cafá goríbo. Ar Qurán ibá hedayot adde rahámot. Endilla eggúa kitaboré ze manúic ókkole ki gorí diyé, ibáre bad di íte hodún zominottún ki banawoti gorí, eftera gorí, dinor namor uore te hodún hotá banawoti goríyaré iín loiyaré soler. Allaye hoódde manúic ibáre aññí bicí sókto azabor moza cókaiyum. Kiyólla? Íte kitab, añár kitaboré kufúri gorí diyé de hétolla. E Qurán ibáre kufúri gorí diyé de hétolla. Ó báiyain, Allaye iín hodún Allar ayat ókkol, onora iínor uore báfa sinta goró. Toi baade Allaye nobiré ki hoór? واتل عليهم نبأ نوح. Allaye hoódde, e ahale Mokka manúic iínor uore Nuhor hóbororé telawot goríyaré fúno. Ó báiyain, ze woktór mazé nobir zomanar mazé Allar ayat iín telawot óiye dé, laimmé dé, Allaye hé woktór mazé nobiré hétab goríyaré hoódde, itarar uore tuñí Nuhor hóbor telawot goríyaré fúno. Lekin aijja añára zinda así, añáráre yó hóbor yían hoódde. Añáráre yó ki hoódde, tuñí itarar uore ki goró? Nuhor hóbororé telawot goríyaré fúno. Nuhor hóbor ki hóbor? Nuhe ki hoiyé dé? إذ قال لقومه, ze woktór mazé híbaye nizor koumoré hoódde, يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله. Ó mor koum ókkol, mui zodi tuáñrar hañsé asóm de yiánor mazé, tuáñrar hañsé kaim mokam, tuáñrar hañsé tákiyaré, ar Allar ayat ókkol tuáñrar uore zikir goró modde, Allar ayat ókkol telawot goró modde, yiánor mazé zodi tuáñrattú zodi bicí muckil guzoredde óile, فعلى الله توكلت, mui Allar uore tawakkul goijjóm. فأجمعوا أمركم وشركاءكم. Tuáñrar amor, tuáñrar amor ar tuáñrar cúraka ókkol, iín beggúnoré ki goró? Joma goró. Tuáñrar mocuwara ar tuáñrar cúraka ókkol, iín beggúnoré joma goró. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. Ar tuáñrar uore, tuáñrar mocuwara iín ki no fán, luwaiya báfe no fán, alal elan ók. ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Fitin tuáñra, tuáñrar mocuwara iín añár mikká fáisala goró, añáre tuáñra muhólot uddá no iddó. Allaye hoódde, فإن توليتم فما سألتكم من أجر. Tuáñra zodi firi zoór goi de óile, Ó báiyain, Rosúlore ki ki hoó abar? Nuhe nizor koumore ki hoór soó? Zodi tuáñra zodi, فإن توليتم, tuáñra zodi Allar hotá no maniyóre firi zor goi de óile, فما سألتكم من أجر. Mui tuáñrattún ujorotor sual no gorómor, more kessú thiañ fucá do, mui tuáñrattún thiañ fucá no magómor, ujorot no magómor, إن أجري إلا على الله. Ujorot ekmatro Allar uore. Ó báiyain, e resala ibáre foóñsaiti, nobi ókkole koumor hañsé resala Kuran ibáre foóñsaiyé dé, koumottún kessú no lo, koumottún ki hoódde, فما سألتكم من أجر, mui tuáñrattún ujorotor sual no gorómor. Mui tuáñrare Allaró resala, Allaró siñçí tuáñrar hañsé foóñsai domodde, tuáñrattún honó ujorot no magómor, honó thiañ fucá no magómor. إن أجري إلا على الله. Mor ujorot Allar uore, more Allaye dibo de. Mui tuáñrattú kessú no magómor. وأمرت أن أكون من المسلمين. Ar more amor gora giyé de istislam goríyar buzottu bonibálla. Tóile zettót mazé Nuhe nizor koumore e dawot yián diyé, tóile koume ki goijjé? فكذبوه. Koume yiánore ki goijjé? Misá banai diyé. فنجيناه ومن معه في الفلك. Allaye hoódde aññí Nuhore nejat diyí, basai loi félaiyí, ar Nuhor fúañti sofinar mazé zetará accíl, iínore basai loi félaiyí, وجعلناهم خلائف, hítarare zominor mazé tágoiya banai diyí, وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا, Allaye hoódde aññí dhufái maijjí ó maincóre, ze manúic ókkole añár ayatore misá banai diyé. Ó báiyain, ki hoódde? Ze manúic ókkole añár ayatore misá banai diyé, aññí manúic iínore dhufái maijjí. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Ó báiyain, añáráre hoódde yá, فانظر. Ó manúic ókkol, ehón duniyair mazé háyate asó de manúic ókkol, فانظر, Allaye hoódde tuáñra nozor goríyaré soó. كيف كان عاقبة المنذرين, zetarare enzar diya giyé, e Rosúle zetarare Allar torfóttun ayat ókkol aníyaré taráre ki goijjé, enzar diyé, e itarar akibot, ahéri anjam ki óiye, onorá ekkána gorí nozor gorí soó. Allar resalotor uore iman no ane de manúic iínoré ki goijjé, Allaye dhufái maijjé. Tóile báiyain, hé Allar torfóttun hé resala, Kuran ibá, zibá nobiye aijja 1600, 1700 bosór agottún ze resala loiyaré aiccé, e resala ibá añárar góre góre asé. Ó báiyain, añára nizor nofsór uore báfa sinta gorí, hé resala híbar uore añára hondilla iman ainní de, híbare hoddúr manidde, yián ekkána gorí añára báfa sinta gorí. Tóile añára notijar mazé foóñsi fariyum. Tóile Allaye híyar baade ki hoór? ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم. Allaye hoódde híyar baadottún aññí fitin rosúl ókkol koum ókkolor torof aññí di feçáiyi. فجاءوهم بالبينات. Tóile zedún rosúl ókkol Allaye di feçáiye, e rosúl ókkole ki loiyaré aiccé dé? Bayyinat loi. Ehón zendilla añárar samne Kuran ibá asé, ibá ki? Bayyinat. Endilla kúla kúla ayat ókkol e bayyinat ibáya. E bayyinat loiyaré rosúl ókkole nizor koum ókkolor hañsé accíl, tóile manúic ókkole ki goijjé? فما كانوا ليؤمنوا, hítara iman no ane. Hé bayyinator uore iman no ane, بما كذبوا به من قبل. Tarár agor gíne zendilla goríyaré misá banai diyé Allar resalotore, héndilla gorí itaráyó misá banai diyé. كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Allaye hoódde, e endhikkáya, aññí zetará hód tejawuz goróiya asé, itarár kolobor uore endilla gorí aññí hótom mari di diya. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه. Allaye hoódde fitin aññí híyar baadottún Musa adde Harunore Feraun adde Feraunor sordar ókkolor torof añár ayat loiyaré di feçáiyi. Fastakbaru, tóile Feraun adde Feraunor sordar ókkole yó ki goijjé? Estekbar goijjé, boçái goijjé, Allar ayatoré dam no de, wa kanu qawman mujrimin. E koum ín ki accíl? Mujrim koum accíl. Falamma jaahumul haqqu min indina. Allaye hoódde zettót mazé añár torfóttun hók loiyaré aiccé, qalu, tará ki hoiyé, in haza illa sihrun mubin. Hoóde ibá kessú no, ibá uggúa hoóde kúla jadu, jadugor, jadu, jadu, jadugor ibá. Sáher, séher. Kessú no, iín hodún jadu. Qala Musa, héttor mazé Musaye ki hoór? Ataquluna lil haqqi lamma jaakum asihrun haza? Ki tuáñra e hók yiánor mutaallek, hók yián zettót mazé tuáñrar hañsé aiccé, e hók yiánor mutaallek tuáñra hotá iín hoódde, asihrun haza? Ki iín séher niki, iín jadu niki? Wala yuflihus sahirun. Tóile zodi jadu, jadu ódde óile, jadugor hoódde hín honó hálotor mazé kamiyab noóibo. Qalu, héttor mazé tará ki hoór? Ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana. Ki tuáñra añárar hañsé e hotálla aiccó dé, añáráre, añárar bafdadaré ziínor ebadot gorédde faiyí, ziínor ebadot gorédde faiyí, híinottún rukíbolla aiccó dé añáráre. Wa takuna lakumal kibriyau fil ard, ar zominor mazé tuáñra añárar uottún dhoóñr bonibolla aiccó dé. Wa ma nahnu lakuma bimuminin. Koume ekkuare juab di félaiyé, añára tuáñra dinizonor uore iman aní nofariyum. Honó hálotor mazé iman noaníyum. Hén hoói koume juab di félaiyé. Ó báiyain, ó báiyain, añárar sámne asé dé híba ki? Ibá kitab honnúa? Ibá har kitab? Tuáñre añáre, ze Allaye tuáñre añáre zinda goijjé, duniyair mazé di feçáiye, Allah híbaye tuáñre añáre faledde, añáráre hábar de Allah híba, añáráre faledde Allah híba, añáráre arekbar wofát dibo de, moot diyaré arekbar híbar mikká fíraiyaré nizaibógoi de Allah híbar torfóttun Qurán ibá. Ó báiyain, hé hotálla Qurán ibár uore onorá buzíbolla kucíc goró. Qurán ibáre buzí loibolla kucíc goró, buzíyaré nizor kolobor eslah gorí félo. Ó báiyain, ehón añárar uore hondhilla hálot soler, zendhilla Boni Israilor uore soillé, Allaye zendhilla Boni Israilore dhoilla bodhoilla azab ókkol diyé, hé azab híin ehón añárar uore soler. Onorá suke dekór. Ó báiyain, e Qurán ibáre de asé añára somajor mazé Qurán ibá ende, Quránor baáttu añára mani de, Quránor baáttu, dálor baáttun. Quránor bútore honó uggúa ayat, Qurane ki hoódde, Qurane ki boyan gorédde, iín añárattún honó hóbor nái, añárattún honó hóbor nái, ar añára buzíbolla kucíc nogorír. Kiyá? Qurán ibá nolagedde. Añára kolma foijjí, hálas fúrai giyé goi, añárattu Qurán ibár honó dorhar nái de. Ó báiyain, Allaye hoódde, "Qad aflaha man zakkaha." Ze Qurán ibá loiyaré nizor nofsor eslah gorí félaiyé, toskiya goijjé, nefak adde cirik kufirittún nizor kolobore toskiya goijjé, fak goijjé, Allaye hoódde manúic híba kamiyab. "Wa qad khaba man dassaha." Ze nizor nofsor eslah gorí nofaré, nizor kolobor toskiya nogoríyaré, Allar ayat Qurán ibáre dósai félaiyé, Allaye hoódde manúic íbar hálakotor mazé, manúic íba borbador mazé, manúic íba hótom, manúic íba hálakotor mazé. Ó báiyain, hé hotálla, Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor eslah gorí, koumor hañsé Allaye añáráre bolak goríbolla, foóñsaibolla Allar hotá iín Allaye añáráre toufik douk, taaki koume yó Allar nizor nofsor eslah gorí, Allar roza, Allar rozamondi hásil gorí fare fán. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.